Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime videosu çekeceğim. Ama bugün değişik bir tutkalıyla çekeceğim. Faber-Castell'in ters görünüyor galiba. Düz mü şöyle? Sıvı yapıştırıcısı. Kaşık olarak bunu kullanacağım. İlk defa böyle bir şey kullanacağım. Bu da tabii ki hazır borakslı suyumuz. Ben bunları Makro'dan aldım. Rahatça Makro'dan bulabilirsiniz. Tabii ilk defa bununla yaptığım için ne yapacağım bilemedim. Arkadaşlar bu arada benim kuzenlerim bir kanal açmış. Onları da beğenip abone olun. Dilber Topçu diye yazınca çıkıyor zaten. Çok zor açtım. Bu neymiş ya bu kadar? Hepsini kullanmayacağım. Ama artık yeter. Daha da mı vardı? Şunu hemen üzerime sileceğim artık maalesef. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yarısı da bize kalsın. Pardon, şunu kapatayım direkt. Yoğunluğu iyi. Yani iyi yoğunluk. Tıraş köpüğümüz azalmış. Alışveriş yapma zamanımız gelmiş bizim. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Bu yüzden özür diliyorum. Arkadaşlar aslında ben videomu çekiyorum. Ama yayının başında durmadığım için tam o yüklenmiyor. Ben her slime yaparken bunu kullanayım. Çok güzel karıştırıyormuş. Bir renk koysam mı? Sim koymayayım değil mi? Hiç size pofuduk beyaz slime yapmamıştım. Hadi bugün yapayım bari. Arkadaşlar aslında presleyecektim. Fakat plastik raketimi almıştık bugün. Bir baktım kayboldu. Meğersem Makro'nun oradaymış. Onun da en sonuydu bizim aldığımız. Onu da birine satmışlar. Hemen boraksımızı dökelim. Kamera arada bir düşerse problem etmeyin. Çünkü kamera tam sabitte değil. Şu an kırılabilir bu. Ama bilmiyorum, kırılmayabilir. Kırılmaz diye umuyorum ben. Şu an az döktüm boraksı aslında. Biraz daha. Katılaşmaya başladı. Hafiften böyle bir ağırlaştı. Tabii yoğunlaşıyor ya boraks döküldükçe. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bana kötü yorumlar atan var. Sonra iyiye çeviren var. Kendi istediğim isim vermeyeyim şimdi. Kendisi utanmasın video başında. O kendisini bilir. Şu an ben söylemeyeyim ismini. Azıcık da boraks döktüm. İyice ne oldu? Bayağı iyi bu oldu. Bugün aslında iki tane slime videosu yapabilirim şurada. Üzerime baktım. Bakalım diyelim bir. İyi güzel olmuş. Ben bunu artık bir çubuğumuzdan aldım. Elime hafiften bir de boraks döktüm. Şöyle biraz daha dökelim. Şöyle.
Arkadaşlar buna zaten fazla boraks döktüğünüzde hemen katılaştığı için fazla boraks ne yapmıyormuşuz? Buna döküyormuşuz. Çok pof oldu. Pof pof oldu bu. Çok tatlı oldu bu. Elim acıdı. Evet, azıcık yapışkan. O da yeni oldu. Ayrıca sıvı yapıştırıcıyla bir saniye, kamera düşüyor. Yaptığım için de olabilir. Bilmiyorum. Ama gerçekten çok pof oldu. Pof pof. Bak, sallayayım. Çok şirin oldu, bakın. Arkadan dolabım karışık gözüküyor. Aslında karışık değil ama karışık gözüküyor. Sessiz olacağım ve bunu dinleyeceğiz. Zaten dinlemek zorundasınız. Video izliyorsanız dinlemek zorundasınız. Allah. Dediğim gibi kamerada bir sıkıntı olduğu için düştü. Fazla hareket ettirmemeye çalışıyorum. Kayabilir. Korktum, şu an yüz ifadem değişti. Arkadaşlar benim kuzenlerime abone olmayı unutmayın. Aslında bu katılıktan da yapışıyor olabilir. Ben habire boraks katıyorum ama uzun zamandır slime yapmayın. İşte unutuluyor bazen. Normalde benim bazı slime'larım hiç tutmuyordu. Yani tutuyordu normalde. Ama videoda olunca böyle bir heyecanlandığımda ne kattım unutuyorum. Arkadaşlar size bugün kararımı değiştirdim. 2 çeşit slime yapacağım. Net. Uzuyor. Bırakmıyor elimi. Seviyor beni. Aslında sert değil. Sertmiş gibi görünüyor ama sert değil. Kadrajdan çıktı elim. Şimdi size rahatlatan bir video olacak. Bakalım, dinliyoruz. Çok değişik bir şey yapacağım şu an. Tutkal kattım slime'a. Şunu temizleyeyim. Arkadaşlar tutkal katınca biraz daha şey oluyor, sıvı oluyor slime. O şekilde, yani katı yaptıysanız. Ayrıca arkadaşlar böyle çok katı olduysa slime'ınız bir kaba alın, ılık suya koymanız da iyi geliyor yani. Benim genelde katı slime'larımı ılık suya koyduğumda hemen sıvılaşıyor. Arkadaşlar hayatımda
üçüncü, dördüncü beyaz slime yapayım. Çok fazla yaptım. Olmadı. Zaten ben fazla slime yapmıyorum. Yapıyorum ama tutkalım oldu. Bu cuma size süper bir video çekmeyi düşünüyorum. Aslında smoothie challenge çekeceğim. Uzun zamandır istiyorum bunu. Ama kiminle çekeceğim? Mesele o işte. Babam istemiyor, annem istemiyor. Neyse arkadaşlar, diğer slime'ımızı yetiştiremedim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Slime'ımla beraber görüşürüz.